Me mudé a Italia con varios objetivos en mente, pero todo se resumía a dos cosas: crecer y salir de mi zona de confort. Una de las grandes limitaciones que tengo acá es el idioma. Vine sin saber cómo decir hola. Por eso, ¿qué mejor oportunidad para crecer que invitar a un italiano a la palestra e intentar comunicarme con él? Así que me contacté con Vincenzo y lo invité a hacer un buen entrenamiento de pecho. Y recordá, por más que no sepas un idioma, la actitud con la que intentás comunicarte va a marcar la differenza. Ciao amico, io sono Gennaro, io sono youtuber italiano. Oggi vamos a allenare col mio amico Vincenzo. Parla ahí Vincenzo. Ciao ragazzi. Italiano. Dai, amico italiano. Tutta persona qui argentina, sì. Ma ele capisci per sottotitoli dopo. Ah, va bene. Sì. Oggi che vamos a allenare? Oggi con l'amico Gennaro allenamento di petto. Petto. Io farò anche dorso. Ok. E poi tricipiti. Bueno, yo voy traduciendo, o sea, italiano, yo parlo español para loro. Entiendo, claro. Ok. Vamos a hacer un entrenamiento de pecho, él va a hacer un poco también de espalda. Él es Vincenzo, que lo conocía acá en el gimnasio. O sea, aparte de que le gusta el gimnasio como a mí, le gusta pescar, que yo soy fan, así que vamos a meter un poquito de entreno. Vamos a hacer como primer ejercicio, press plano con mancuernas de 48 kilos. Hace muchísimo que no lo hago, así que esperemos que salga bien. Acá vamos a estar motivándonos con el Vincenzo. Claramente mi italiano es malísimo, pero bueno, acá la idea es darte a entender, meterle actitud, meterle ganas y que te terminen entendiéndome. Andiamo Vincenzo, vamos. Lui è un italiano molto forte. Está muy grande, molto grande. Bueno, estamos haciendo la última calentamiento de aproximación con la mancuerna de 36 kilos. Molto facile Vincenzo. Sì, abbiamo finito però. Molto facile. Finito significa terminato. Mira, già parla spagnolo. Ora inizieremo il primo esercizio di petto, dopo il riscaldamento, che sono spinte su panca piana con manubri. Capisci? Due serie? Sì. Dopo 3 in macchina. Esatto, alla chest. Ok. Chest press. E dopo cavi. come parla Croci. O il nome come? Italiano. Croci ai cavi alti. Croci ai cavi alti. Croci ai cavi alti. Sì. In Argentina è cruce de poleas. Cruce de poleas. Va bene. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the ¿Tú naturales? Sì. ¿O tú esteroides? No, natural. Hice 12 repeticiones, pensé que iba a ser más porque son 47, 48, he tirado más, pero estoy muy desarrollado los ejercicios y a su vez, como son mancuernas armadas, son muy grandes y son como instables, pero le metimos bien amigos. Mi amigo Vincenzo, él es fare, él es en portugués, 12, o sea 12 repeticiones. Bien, estamos fuertes, macho. I see the world through ice covered in ink and bleach. Creo que metí 7, amigos, y es poquísima. Pero son muy inestables, amigos, son muy grandes. Più grande mancuerna. Mancuerna acá se le dice manubrio. Y mancuerna se dice manubri. Porque el plural es con I masculino y con E si es femenino. Che, amigo, no, estoy viendo mucho mejor a lo que estaba hace unas semanas, boludo. Pero estoy haciendo una dieta muy clave, boludo. Posta, estoy comiendo muy bien. Acá no se llega a ver porque la luz me hace tipo contraste, pero, amigo, estoy toral. Vamos a ir. Vamos a meter un poquito de máquina. Avanti una bella colazione Una máquina que ya vengo haciendo, pero que la había dejado porque tengo que cargarle mucho disco. Esperemos que hoy no haya que meterle tanto. 5 por lado de 20, yo hacía con 4, pensé que reventó la onda final. Estoy terminando. It's hard to wake Qué buena serie, chabón. Había hecho 13 Vincenzo y dije, bueno, voy a hacer 14. Me empezó a costar una banda y me estaban todos mirando acá atrás, amigo. Fue rarísimo, pero estuvo zarpado. Permiso, gente. Mi otro amigo, ¿cómo te llama? Ricardo. Oh, amico Ricardo. Lui calisthenics. Ah, esto es calistenia, vea. Fare tricipiti. Grande. Está grande, molto grande. ¿Cómo si dice macchina? No, macchina aquí es auto, qui in Italia. No, anche macchina. Macchina, sì, anche macchina? Sì. In Argentina è macchina è questo. Tutto questo. Ok. Questa è una macchina. Ok. macchinario. Ah, ok. Hicimos esta máquina de acá atrás, 12 de cada uno, pero tengo el pecho ya reventado, amigo. Ahora mi amigo Vincenzo quiere meter cruce de poleas y no sé cómo le dijeron ellos. Acá tenemos que hacer, creo que de 3 a 4 6 voy a terminar roto. Pero bueno, todo sirve, amigo, todo sirve porque es lo que es eso, amigo. Io sono una bestia.
vai bene? Sì, sì. Sì, sì. Buono stimolo. Sì. È il modo per la vita. Ora sì. Generare una televisione. Sì, c'è la televisione. Io sono qui in televisione. Sì, senza cappello. Cappello l'ho perso, camminando. Enorme, sì. Acá Vincenzo está en la televisione. Sì, e mi io largo boludo. Vincenzo, a ti te piace questo fisico o è molto grande? No, per me è molto grande. Molto grande? Sì, sì. Tu conoscere Ronnie Coleman? Mizzica, sì. Certo. Yeah, body, lightweight. Come? Sì, sì, sì. È più grande fisico-culturista. Coleman, sì. O Chris Bumstead. Lui pure. Arnold, è verdad, molto grande. A me mi piace più grande. A te ti piace più grande? Sì. No, a me no. Sì, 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 sì. A me no. Ronnie Coleman no, ma Chris Bumstead, Ramondino? A me piace un fisico natural. Ok. Bello, sì, ma nelle forme. Ok, sì, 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 sì. Alla ragazza le piace un fisico non tan grande, ma più pequeño. Sì. Ok. Cioè, a me sì, ¿Es mio però- fisico? No, tu stai bene. Bene? Bene. Entonces soy flaco. No, grande io entonces. No, tu sei grande, però Sei tu, grande per lei sei Però l'eccezione. Sì. Per lei sei l'eccezione. Grazie, Tu sei grazie. brasiliano buono, ha detto lei. Lei ha detto. That's the way we should be, you know? The epitome of what a bodybuilder is all about. Bueno, metimos 3 ejercicios con Vincenzo. Press plano con mancuernas, después hicimos máquinas, después hicimos cruce de poleas. Ahora él va a hacer un poco de lo que es espalda, de lo que es dorsales. Yo no, porque hice ayer, voy a hacer un poquito de deltoide lateral, un poco de tríceps. Y después creo que vamos a hacer fondos en paralelas, que yo hace muchísimo tiempo no hago. Pero posiblemente haga un par de series para ver qué onda. La verdad que Vincenzo está muy grande. Me contó que entrena hace no tanto, 6 años, hace un montón. Pero yo entreno hace mucho más. Y está enorme, amigo. Está molto grande. Mi italiano claramente tiene que mejorar un montón. Pero bueno, estoy hace un mes y piquito acá en Italia. No puedo pretender a ser nativo. Dentro de todo me voy defendiendo porque yo vine con 0 base. Literalmente vine sin saber una teta de italiano, amigo. O sea, no sabía nada. Fui aprendiendo, tratando de hablar con gente, haciendo un poquito de nivel de idiomas en YouTube. Y todo se va aprendiendo. Para mí lo más importante, más allá de saber el idioma, que es fundamental tener una base, es la actitud, amigo. Muchas veces siento que uno se puede dar a comunicar con las señas, con los gestos. Para mí eso es fundamental. Obviamente no digo que no hace falta saber hablar, porque si no sabes hablar un poquito no te defendés con nada. Pero es importante que tengan actitud, que se ríen, que demuestren ganas de comunicarse. Y también con los gestos, que acá en Italia justamente lo hacen un montón. Tratar de hacer entender un poco más. Chabón, ¿querés un buen hombro? Hermano, hacé elevaciones laterales en muchas versiones. Hacé con mancuerna, hacé parado, hacé sentado, hacé lento, hacé rápido, hacé 2 veces por semana, hacé 3 veces por semana. Amigo, dale mucha masa que el hombro se recupera. No tengas miedo, chabón. Yo voy a meter una buena drop set en las elevaciones laterales, amigos. Amigos, es un viaje de ida literalmente. Me gusta hacer de 2 a 3 series con drop set. Amigo, el hombro parece que no sirve para nada más. ¿Quieren crecer? ¿Quieren que sea su año? Vengan a darlo todo, vieja, vengan a darlo todo. No importa si tenés ganas o no tenés ganas, nos pasa a todos. Pero dalo todo, amigo. Metele el 100%, meté toda la actitud que vos puedas. Entre más disciplinas tengas, más vas a progresar y más rápido, amigo. Yo hace un mes y medio que volví a comer bien. Y literalmente el físico que tengo ahora no tiene nada que ver con el que tenía hace un mes y medio. O sea, cambió muchísimo. Tu disciplina, tu constancia va a terminar, amigo, va a determinar todo. Va a determinar a dónde llegues en la vida y va a determinar el físico que vayas a tener. Así que, amigo, métanle con todo. E la scusa per otro lado. Come va il suo allenamento, Vincenzo? Va bene? Bene, bene. Ancora sta Molto intenso. facendo dorsali? Sì, ora abbiamo finito di fare dorso. Rematore. Rematore. Oh, grande, grande. Una foto? Sì, là. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one can stop me. Lynx is the conqueror. No, I'm Alexander. Última serie y me voy a la goma, chabón. Literalmente a la gomita. Ancora sì, finito allenamento? Finito l'allenamento. Come foi buono? Allenamento buonissimo. Buonissimo. Ottimo allenamento con il mio amico Gennaro. Mio amico Vincenzo, mio amico italiano. Oggi petto. Tu anche dorsali e Io bicipiti. ho fatto anche dorsali, E tricipiti también. dorsali, deltoide e gli ultimi Tutto. biceps, bicipiti Sì. e tricipiti. O Vincenzo ora parla spagnolo porque yo le trato de hablar un Poco, poquito. poco. Españolo y italiano, de todo un poco. Pero sta bueno. insegnando. Ellos saben todo, amigo. Un piacere allenar Anche per contigo. me. Alla Será prossima, la va bene. próxima, la próxima. Va bene, ciao a tutti. No, amigo, el hambre que tengo no tiene ningún tipo de sentido, chabón. Decí que me espera esto en la heladera, amigo. Atuncito, arrocito, morroncito, qué locura, qué lindo, qué lindo. Pero mira lo que es esto, amigo, qué locura.
Y ya que está, aparte del entrenamiento, les enseño a comer en definición, amigo. Coman verduras, coman buena cantidad de proteína, que eso les va a hacer definir, amigo. Eso va a hacer que estén llenos y que puedan perder grasa más fácil. Y a su vez, para mí es fundamental cocinarte para un día entero, para 2 días, para 3, lo que sea. Pero abrir la heladera y ya tener todo listo, amigo, te va a facilitar mucho, porque a veces venís con mucha paja de entrenar o de todo tu día y no querés cocinarte nada y comés cualquier boludez, y eso no te va a ayudar a tu objetivo. Y l'allenamento di oggi fue molto buono, molto forte. Con mi amico Vincenzo facciamo un allenamento hermoso, molto bellissimo. Vincenzo, è un piacere, amico, tu è molto grande. Gente, nos vemos la próxima. Gracias por pasarse. Si quieren más videos como este y si quieren que siga invitando gente a entrenar, comenten, guachos, ya saben, los quiero mucho y nos vemos en la próxima. Y acuérdense, todos los que quieren cambiar su físico, genaperasorio.com.ar, plan de entrenamiento, asesorías, ebooks, todo para mutar este año y el 2024 ser un animal. Nos vemos, gente.